Po sa DCGB, nakatalaan po na magtiripon sa aga ananom na komitiba kan lokal na gobyerno kang malilipot. Tanganing pagurulayan ang magiging preparasyon in kaso ibaba na kan gobyerno nasyonal ang bakuna kontra sa COVID-19. Mapralano pa sa naso local health board. Yan po sa malilipot, may kinaraman po mga tugang sa vaccination plan, as in po ang maisip pa sana rin mga estratehiya kung paano gagamiton ang pag-informar sa endang mga constituentes hanggang sa pagtudok sa mga ini. Mag-ururon pa sana ang mga komitibang ini kumpuesto po nin mga representantes kan mga health board. Kumpuesto po kan 18 barangay kan malilipot albay. Oy, iba pa niya itong mga bareta dahil daw po rin pinagpipili ang task force kaayusan asing kalinigan. May kinaraman po mga tugang sa clearing sa mga barangay. Hindi po nagluwas pagkatapos na sa barangay Gugon, kan Legazpi City. Magkaigwan ng operasyon ang sinabi ng grupo ang pamayo kang task force kalinigan at kaayusan na si Andy Marbella nagsabi na kasarabay si Kapitan Perfecto Nacion na padagos databan siya ng pagkipaghuron sa City Engineering Office kay Engineer Clemente Ebo para po nalinigon ang porsyon kan sinabi lugar asin maging open ini sa gabos. Kailan sa padagos na evaluasyon mga tugang kan sa tuya tabi na Department of Interior and Local Government. Pero kung ako talaga nahaputon, mas maray man talaga mga tugang na ang mga tinamputa, malinig, mga obstruction. Kita man na may mga auto, paminsan talaga, may problema man kita. Bawa nga mabakal ka sa konsain. Nadidipisilan mga tugang. Nadidipisilan man na ano yan ha. Nadidipisilan man mga tugang na makapaghanap ng parkingan, duman man ang talaga ang problema. Takulang kitang parkingan o parking area digdi po mga tugang sa syudad ni Legazpi. Arog man talaga kaan ano yan ang sitwasyon na din. Mientras tanto, oy, bubuksan na da ata o kaya sandali lang. Mali yung ito. Mientras tanto, mga tugang, ang diocese ng Legazpi sa paagi ni Bishop Joel Bailon sa liwat na nagpagiramdam sa publiko na kinakaiguhan na magsunod mga tugang sa tama na protokol sa mga simbahan pagkatapos na obserbar kasuhapon na Ash Wednesday. Generalmente, ang mga nagsirimba nakasunod man kan tama na mga protokol alagad ay manggay na iwasan na magsurusuan sa luwas mismo kan simbahan para mga tugang sa pagsasabat kan sa tuyang kwarisma. Sa entrevista kang DCGB News kasuhapon kay Monsignor Crispin Bernarte, sinabi kay din na mahalaga ang siring na bagay sa kadahilanan na digdi niya to na experiensyan ng tawag gikan sa abo, mabalik sa abo. Pwede daw na halion mga tugang ang concrete barrier sa taho kan tinampo na sakop kan barangay Ilawod, Kamalig, Albay na naging dahilan kan puro pirming pagkakaigwanin road crash kan mga bihikulo. Sigon tabi sa DPWH, si spokesperson sa Engineering Office na kinakaipon databi kihararom na pag-aadal kung kinakaipon talagang halion ini. Matatandaan na kanumi naging aldaw duwa na kadaan. Pagkatapos sa sumalpok digdian sarong delivery van na panunin sira o delivery truck na panunin sira sa barangay Ilawod kang Kamalig na pag nagresulta po sa matinding traffic jam sa lugar asin tuminigaya ang truck na panunin lawlaw. Pano kilawlaw. Bueno, yan mga tugangan mga buena mano niya itong bareta ko niya na pag-aaga digdi po sa DCGB. Morning, hear it po ini. Alright, sandali lang at aramon ta muna ang latest mga tugang na forecast kan pag-asa sa kamugtakan kan panahon ta. May bagyo baga kita na pinag-aabangan mo niyan, although harayo man po sa tuya. Pero may epekto sa tuya ini. May epekto sa tuya ini ta
Gari abutan kita mga tugang kang langilang kan bagyo. Hello, good morning. Hello, good morning po, Pag-asa. Morning, DCGB Tabi, Bossing Reniel. Sige po. Si Henry po ini, mga aramon ta daw mga tugang ang kamugtakan kang panahon, lalo na po ang tropical depression o bagyo, mga tugang na yaon niya sa may parte kan Mindanao na pasisiring po sa Visayas. Sir Reniel, good morning, Tabi, go ahead. Hey, good morning po sa inyo, Sir Henry, at sa galos na nagdatanong kasi nagdatalan kan programa kan PCGB. Napagkaldang na po kan Webes, February 18, 2021. Kaso bago pong alas 3 ng pagkaga, yung ating pong minomonitor nga po ng bagyo, tropical depression na si Auring, ay nasa lokasyon na 715 km east-southeast of Naturan, Surigao del Sur. Sa coordinates na 6.8 north, 132.6 degrees east. Ang distansya po niya sa Legazpi, maabot naman niya ng 1,200 km southeast of Legazpi City. At taglay po nito ang Kasukan Duro sa abot na po yan ng 55 km per hour at may pagbugso naman na 70 km per hour. Sa ngunyan na bahagyan nagluya ang kanyang paghiro at ang kanyang paghiro pa rin po ay pasulnupan o westward. At sa ngunyan nahiling na po natin na ganun pa rin nga po yung ating forecast track ng bagyong si Auring. Pasiring nga po yan dyan sa mga dating pasunod ng mga aldaw sa Northern Mindanao, Central Visayas, then Western Visayas, and Mimaropa. Yun po yung kanyang nahiling natin na maging forecast track itong ating bagyong si Auring. At makaka-apekto sa Tuyas, digdi sa Tuyas sa Kabikulan sa mabot pa na weekend. Kaya Saturday evening onwards ang ating Saturday evening hanggang Monday natin biglalao makaka-apekto yan o makakamati kita ng mga pagduran na dala-dala kang bagyong si TD Auring. Tropical depression Auring sa kasalukuyan. At sa sungon yan, ngayon na aldaw, bigit po sa Tuyas sa Kabikulan, lauman pamahan po natin ang epekto kang northeast monsoon o amihang pamahan giraray ang makaka-apekto sa Tuyas sa Kabikulan ngayon na aldaw. So, dahil sa amihan, maging mapanganuron ang ating kalangitan sa Kabikulan at may chance pa rin kita ng mga isolated na mga pagduran dito sa Tuyas sa Kabikulan. At kung may mga pagduraman kita mamatian, mga luyas sundo sa moderato yung kasabami sa inyo. Maging moderato sundo sa Makasugan Duro, salis sa Norte Sirangan, ang lalauman sa Kabikulan, at moderato sundo sa maukol na kondisyon ng kadagatan. Sa kanyan, igwa kitang nakababala na gale warning sa kadagatan kan Bicol region na nasa sakupang kan Bicol. Kasama po sa may gale warning ang Camarines Norte o kadagatan kan Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at maging sa eastern coast o northern and eastern coast of Sorsogon. So yan po yung mga may gale warning. So pagka may gale warning, yung lagi po natin kaisi sa gabos na manlalakbay sa kadagatan na gumagamit lamang ng mga saradit na lunadang pandagat. Ganun din naman yung mga ginagamit ng mga kababayan natin, mga mangisda na saradit na mga lunadang pandagat na hanggat maaari. Then muna maglawod sa kadagatan kan na aking nabanggit. Mantang sa mga darakulang lunadang pandagat, pinapa-alert nga po sila, pinapag-ingat sa haralangkaw ng mga pag-ukol. Aabot pa rin po yan ng 4.5 meters ang langkaw kanukol sa kadagatang nabanggit. At yun yan aldaw, piglalaman po natin na maging temperatura sa Bikulan poon 23 sundo 30 antas kan Celsius. Ang saldang ay masirang at yan alas 6 ng aga, asin masulnot naman at yan alas 5:52 din pagkahapon. Para naman po sa ating Philippine Standard Time ganap ng alas 5:28 ng pagkaga. Alididi sa Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago, nagulat. Salamat, Bossing Reniel. Di man kita kayo ni direktang apektadong ni Auring Tabi, ano? Sa kunyang, base sa ating forecast track na nahihiling, Opo. di man direkta, dahil sa po Northern Mindanao, then Visayas, pinakang haraning nga lang, ining ang siyempre, ining nasa southern portion ng Bicol, pati ang Masbate. So, pero di man direktang dadaanan kung di magbabago yung mga datos ko niyan. Pero expect pa rin po natin na by weekend, Sunday, puranin po kita. Ayun. Pa rin Yun. kita na mamatayan dito sa Kabikulan. Okay, salamat on Tabi, Bossing Reniel. Good morning sa inyo dyan sa Pag-asa. Okay, wala pong naman sa Reniel at sa gabi sa Tilapagdamon. Thank you mga tugang Reniel Mago ng Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Bagyong Auring.
matama dyan sa may Caraga region, mga tugang sa Visaya. Kaya kita digdi magiging mauran daw ha. Magiging mauran daw mga tugang sa tuya na palibo. Alright, bueno. Karamantan mga buena manong report hali dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang ang Mega Force Patrol. Ngunyan po nga daw, nasa linya po si Al Armario. Dos, tres, I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want you. Paring Al, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Padi. Maparas-paras mo yan, malipot-lipot. Pebrero pa sana, patay sindi na, ang supply kan kuryente. Digdi sa southern area kan Legazpi. Sa pahayag ni Pat Gutierrez, na tagapagtaram kan APEC, sabi niya improving na ang serbisyo kan APEC alagad taliwas ini. Sana experience siya kan mga konsumidores. Ngunya nga ning maagahon, talagang na-experience naman ang siring na sitwasyon. Patay sindi kan ilaw. Ang siring na bagay na nanunotaran na dahil iyan, ang mga linya kan kuryente, digdi sa mga harayong barangay, dahil na nagkakaigwanin mga clearing operation. Ang APEC, bako siring kan mga enot na may mga tao sinda na agency na iyon nag-clearing kani alagad ngunyan talagang ang mga kahoy digdi sa mga rayong barangay ang mga sanga kani na uulang sa mga linya kan kuryente iyon nagiging problema kaya ngunyan talagang na-experience yan siring na sitwasyon. Kaya pangapunan man kan mga konsumidores na mahiling ini kan APEC dahil arungan kani nagaparas-paras pa sa ng diit, rayo man sa subagyo, Pebrero pa sana, pero patay sindi na ang supply kan kuryente. Yan, pwede among karas ka informasyon na naligay sa southern area kan Legazpi, Al Armario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report. Mientras tanto, Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning Lowens. Salamat VP Henry, maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Aaksyonan na kan Barangay Council kan 18 Kabangan West Legazpi City. Ang ipigrereklamong mga gumang hams VP Henry na nakakaantala na sa mga motorista digdi sa may Gibara subdivision na nasasakupan kan sa indang barangay. Ini ani pinagunampitan sa DCGB News si Kagawad Joy Arroyo kanasampitan ng barangay na talagang nagre-request sa indang barangay kan mga nakaliis na aldaw. Antag sa diri ka naka-star sa lote dyan sa lugar dahil sa naalarmasinda na daiman ang ganda uminaro luway-luway ang mga motorista sa nasambit na lugar. Ang magiging action kan council imbis na duwa saro na sanaan humps na ilalaag sa lugar asin iinguwaho na bakok na gumaan ilalaag digdig pag abot kan mga aldaw kundi paril na sana. Minahagad ba ning pagsabot si Arroyo sa publiko lalo na sa nag-aaragi digdi katalagang mananggad daw na kaipuhanan ninda aksyonan sa kunduwang mag-inibong na sunudan na guma. Pinasibog talaga ini asin posible ikadiskwido kan mga ababa na bihikulo lalo na ang mga motor. Matatandaan ng DCGB News balik-balik sa lugar dahilan sa reklamo na ini. Asin kan pagrani sa konseyos ni Barangay Kana, Barangay Council sinda nangako na talagang aaksyonan ang siring na bagay. Roger, so yan tabi BP ang mga dagdag na istorya. Kaiba si Henry Boy Mata sa Mobile Unit. Ako po si LBB. Dos, tres, I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want you. Salamat Lowens sa report hali dyan sa luwas. 5:34. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ibang kita kay Pading Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Pading Mar, good morning. Kumusta dyan?
Good morning, VP. Good morning sa mga tabagang tabay. Headlines ganyan. Kan mga bareta, Presidente Duterte di pa isyuhan ng otoridad na ako ng paninimbagan sa magiging bako-bagyo na epekto ng COVID-19 vaccine. Department of Health na kapag rehistro ng pagkita sa bilang ka mga nagadan sa COVID-19 sa nasyon, bantang padagos ang pangapunan kang PAPCOM sa gobyerno para sa makusog na programa kontra sa teenage pregnancies. Natan, nalibong man ako pa di. Oh. Nataman na sila mga pudan sa gobyerno. Bako trabaho nindaan. Oh, abiso man sa naninda. Oh. Ang trabaho talaga kan para dahil magparadakol sa tao, Okay. bawasan ang init asin gatol. Oh, so pag arog ka na, pagbados ka ng mga teenager, bako nila masyadong trabaho. Oo. Okay. Magurang. Magurang. Oo. Okay. Impulse doon sa magurang. Yan. Okay. Okay. Senador De Lima, inabsuelto kan korte Oh. sa kaning kaso may kinaraman sa illegal drugs. Tulo ang kaso ng tigampang So sa out ini na kasabot niya so saro na taga-kolekta duman sa mga drug lords sa loob kang bilibid. Dahil ebidensya, as hindi na patunayan, kaya ibinasura. Dismissed. Pero so saro na kaso, nakaibanan niya si Ronnie Dayan, so driver niya, napigagad ko ta na magpaluwas ang korte nin demurrer to evidence pagkatapos makapagpiansa, ibinasura. Ayun. Okay. Mientras tanto, Del Rosario dapat na magpaliwanag tao kung ata tinugutan kay ni Naroton kan China ang yamang dagat sa WPS, sabi kang Palasyo Malacanang. Si Senador Rosario ni pa di. So dating DFA secretary during the time of Ninoy. May Noy. Salbata. Hindi na may kasalan. Nadayang ginibo. Okay. Pinabayaan nga nindo tapos kami nindo pigsahutan. May point man. Pero Okay. sa panahon man ni Aquino, nagpaluwas nin direktibaan na nasampit na lugar sa Pilipinas. Okay. Pero dahil man yan ipinaglalaban ng puspusan. Yeah. Karo talamatam. Okay, Bulkang Taal, sabi kang Pibok, posibleng magtugag iraray na arog ka na kaging taon. Kaya may precautionary measures pinaipakwar na ang nasa 60,000 na katawo at talagang dahil na pwedeng mag-start duman sa nasampit na isla. Lake of Provinces, okay, sa pagsirarom na sa Pilipinas sa MGCQ. First law, office law, aprobado na ni Presidente Duterte. Anong fist yan, Mari? Fist? So, kunyan ini, para duman sa mga financial institution, Okay. aprobado na ngayon. Aprobado na. Sa mga bangko? Okay, opo. Katapos, ang sabi, kang DOH, bahala na ngayon sa mga LTO na ipautopsya na sa sakupang kaini, ang rekomendasyon na MGCQ dahil mas sinda ang nagkakaisi kung ano ang sitwasyon asin kung paano maiwasan ang paglakop ng COVID. Ayun. Ayos man. Ayos man. Mientras sa Manila, nagkasundo so mga alkalde, tapos so interagency task force, Na? infectious diseases na ibaba sa 15 anyos ang edad kan mga pwedeng makaluwas sa kanya-kanyang mga arong. Okay. Duwang simanang summer break, ka mga estudyante, bigadalang kan DepEd. Duwang semana? Summer break. Pwede. Break na. Sa ibang eskwela, sa college nga ibang may pirang bulan. 2 bulan na di. May 2 bulan na semestral break. Pwede man. Pwede. Ayos man. Pangalo man lamang. Pangalo man. Okay, so for BP, sabi kan FDA, they pwedeng mamili ng brand ng bakuna kontra COVID ang publiko dahil sa limitadong supply. Okay. Okay, ako. Noted. Bantang naghahanap ko niyan ang Department of Health nin magayon na klase nin siren. So itong ineksyon. Iringgilya. Para sa mas dakol na dose ng bakuna. Iyo, tayang palang pa di. May nawawalat pala dyan sa Iringgilya, no? Roger, igwaning so nawala. Tapos so talagang sagad na sagad. Yes, Pati kung ako among sagad na sagad,
Mas maray. Mapapadakol mo ang mababakunahan. Oh, ta kung may natatada, sayang ka ito. Roger. Magamit pa sa iba. Roger. Iyo man ang tama man, tama man. So, mabiti ang mga mainit niya ng mga headlines from Newsbase. Mardelan tayong iba. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa ding maaari sa mga report. Hali po dyan sa luwa. Asal Newsroom kan DCGB. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasalita po nasa linya at 20 minutos bago mag-abot ang alas 6 ng pag-aaga. Hello Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Mamundong barita impormasyon ni BP sa mga parauma para tatanom nin paroy dahilan sa national government inaplikar an Supreme Court ruling sa Lindongkan Mandanas Garcia case kung saan an irrigation services na nakukuha ka na mga rice farmers hali sa national government through National Irrigation Administration niya, ipapasa na BP ang responsibilidad sa mga LGUs. Nagluwas na dinevolve ini sa mga lokal na gobyerno kapira sa devolution, defunded pa. Gustong sabihin, excluded na sa General Appropriations Act ang mga serbisyo na nakukuha kan mga parauma, lalo na sa mga communal irrigation system. Ang LGU na ang mapundo. Pura nga ni Pondo, unexpected Dinevolve nga ni sa inda, so LGU na ang magasto kaan. O niya, sa mga LGUs, tarapos na baga nakapag-program ng budget para sa 2021. Yung sabihin, ang function kang communal irrigation communal irrigation, pwede nang ipatrabaho kan mga LGU. Kaya lang, siyempre, dahil man nakasabay yan sa ng budget para sa kunya na taon. Dahil nga ni sinabay sa national government, sa local government pa. Salbatan ang pangyayari. Nagpulaw na istorya ni BP, kay puwan tayo ning tahi-tahion, kung tasulado ka niya, si Congressman Didi Cabredo, gusto kong maaraman kung ano ang Mandanas Garcia case na ini. Tayo ang Supreme Court ruling na inadaptar ka national government. Sobrang naalarma ka ini si Congressman Didi Cabredo sa pagsabing kabisado niya ang kapasidad sa pundo kan lambang LGUs digdi sa sayang saklaw na distrito. Yes. Kung saan grabe ang impact ini sa mga parauma. Mga kuamang kita kan reaction kan mga irrigators association president digdi sa 3rd district. Dahil takadaklan digdi dependent ta BP sa communal irrigation system. Kaso hapon tulos pinapod ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang pamayo OIC kaniya digdi sa Albay sa persona ni Engineer Mark Cloyd as inibang opisyal sa Lindongkan niya. Kung saan pinaghururoonan ini na informasyon na ining buminoto kaso hapon. And Antar District, pigmimirar baga BP na Rice Granary Canalbay. For medyo sa Mandanas Court ruling, devolved as independent kan gobyerno nasyonal ang mga serbisyong pang parauma. Yung ngunyan ang makamurumundong istorya. Ang mangyayari kini, cierto production in paroy apektado sa mga maabot na daw kunan lambang LGU dahil insufficienting pondo para sa existidong communal services. Digdi sa 3rd district solamenting ligaw man sa naaniguan na alokadong pondo para sa siring na katuyuhan alagad sa ibang munisipios palibasa dahil man ini napaghandaan dahil man in mga alokadong pondo asin dahil man ini biglalauman na bubuhian kan gobyerno an mga CIS o Communal Irrigation Services. Sa level ni Congressman Cabredo sa isasangguni niya dahil sa iyang mga pagkriba sa Kongreso, particular sa Committee on Agriculture and Food, mantang pati si Secretary William Dar, dapat na magtumar parte kini sa pagsabing kunan gobyerno nasyonal dahil nasusuportaran ang mga parauma bako magayon ng mga sinyalis ini. Asin suklat
an mandanas sa court ruling na ini sa objeto kan gobyerno na food security. Nga na ang trabaho kang National Irrigation Administration sa mga darakulang kanal? Yeah, National Irrigation Services na sana. Sa mga communal, pag sinabing communal, saradit lang yan na Sa Radit, so alin nga mga dyan sa mga anyong tubig na pinapapunta sa mga anyong lupa. yan, arog kanso Mga maliliit lang na mga daanan ng tubig na pinapapunta sa taniman ng palay ng ating mga magsasaka. arog kanso Busak Dam. Oh, yeah. Oh. Rubber job. O paano na ni? Iyan din na araw kan busak dam o rubber job. Baka sa National Irrigation yan. Deko kusabot ko Bako yung national communal ini. kuhan. Bako yung communal ano yan. Ay, deko lang aram ha. Pero ang hiling ko sabot. baka bako siya communal irrigation. Sa maabot na aday ko na ikuan kun anong aldaw tabi bibita. Oh. Exclusive ni na naman sa tuya kuning kaso. Oh. Then exclusive ni na nagluwas sa tuya ngunyan. Si Director DA Regional Director Rodel Tornilla Oh. with Congressman Fernando Didi Cabredo magwa-111 tungkol sa bagay ni Yes, yes. paghurunan an sa sitwasyon ni gabos kita kay ni apektado gabos kita nagkakaon kay bagas ang Yes, pa kay yes. maluto. Okay. O yan tabi bibe mga preskong informasyon kimi na salita di CGB News. 15 bago magabot ang alas 6 ni Naga. Ans Galero nasa linya. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, residente kan Barangay Peñaranda, Legazpi City, ang panibagong kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi na na-record kasuod ma. Ini ang pahayag ni Alcalde Noel Rosal Casubangi kung saan ini pinamisto bilang si Bicol Patient 4638 sa rining 53 anyos na lalaki gikan nga ni sa nasambitan ng barangay. Ini nagtatrabaho bilang private driver dito sa syudad kan Legazpi and napag-araman na asymptomatic man siya sa hilang na COVID-19. Alagad ang problema ngunyan for verification pa kung saan siya na-expose as in ulakitan kan COVID-19. Pero nasigurasyon kan alkalde na ka-isolate naman ini sa designadong pasilidad di sa syudad kan Legazpi. Sa ngunyan, ang alkalde sa Kirarin na nagpagirumdom sa publiko na magsunod sila sa tamang health protocols na maulakitan o di maulakitan kan helang na COVID-19 as in dahil na magparalangkaw pa ang kaso kay ini sa syudad kan Legazpi. Ito VP ang mga impormasyon, Ans Galero, DCTV. Salamat, Angie. Mientras tanto, Jomar Viena sa linya. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Tulong persona ang arestado kasod madalan sa pinagampang na kaso sa pagtupada digdi sa First District Albay. Sa Bongga, halos Bakakay, halos gabos na restaurant tulong ini na sa residente kan Barangay Bongga. Ang mga ini si Romeo Haldos Atid, 53 anyos, security guard. Jenny Vasquez Boticario, 59 anyos, Parauma. Asin Jesus Besmonte Benen, 59 anyos, sarong laborer. Sinda, may warrant of arrest dahil sa pagbayular sa PD 449 o pagtutupada in relation sa PD 1602 o illegal na sugal. Tigtara 30,000 pesos ad PM sa nakaipuan ito para mientras makaluwas sa karsel. Kanini o nasa presente sindayaon ngunyan sa kustudiya kan Bakakay PNP. Yan BP Henry ang mga bareta ali sa Police Brother sa Bakakay Police, Jomar Vian, GGB. Salamat, Jomar, sa report. Alright, birthday tayo. Happy birthday. Happy Sige po, okay. Garing nga barang ano ini. birthday to you. Ano inig sa nabigitik mo nagaripon barangay 127 tabig so. Happy birthday. May mga taga naglibot digdi
sa lugar may salbasyon daraga, naga-investiga daw sinda, take so that ang nagkabit sa inda sa daiman nung bako Deko tabi ni Aram na pigitext nindo tungkol dyan sa internet connection. Sige po, ang Aram mo, pwede yan i-refer nindo sa Committee on Public Utilities dyan sa Daraga, kung araw ka concern. Sir, dapat alinon ang island sa Kamalig, mas dakod madidiskuido, tadi na nagaminor ang mga motorista. You'll have many more days like this. Iga-adalan bagadakan DPWH, sinda kung hanggang rin iyan pwedeng adalan. Second Engineering Office. Good morning po, late ka at sa mga solid Macedonian Heriters, Gary pila na naman sa tindahan ki Ibo. Ay bako migo sa Ibo sa nangyari ngo niya na aga. Day has come. Bako tabi sa Ibo, sa kwan, pilahan sa... Happy birthday. Good morning, Tabi Jeren. Sa mga, okay na to. Happy birthday. Happy birthday. Pakibati po happy birthday kay Ditz Manaog ngunyan, sabi ni Ento Jonel Valladolid. Advance happy birthday. Yan. Sige po, advance happy birthday. Ang tracking kan JTWC, agihan sa may parting Masbate. Nasa laog kita kan cone of uncertainty, sabi ni King. Iyo baga, nailing ko man talaga ito King na kwa na forecast kay Auring. So, may parting Masbate, agiha, ano yan, apektado. So, cone of uncertainty kan bagyo. So, langilang kan bagyo. Thank you, Tabi King, ha. Salamat sa informasyon. Ano yun yung problema, Tabi, sa, ano yun, dyan sa humapon? Napigitext nindo, Tabi, mga taga-sityo ano nang dapon pakan Disyembre hanggang ngunyan. Ano Tabi ni? Nagusto nung ipaabot kay Kapitan, ano ini kay Kapitan kan humapon. Happy birthday po kay pamangkin kong si Mabel Cristobal. Happy birthday ng Tagas Daraga Albay. Good morning, Tabi. Happy birthday kay Dayan Banyas kan Barangay 30 Pigkali Ligaspi from Tess. Salamat. Sharing man po, ay na to, yung forecast daw kang panahon. Good morning. Nailing mo may COVID. Sige mo pa baili. Sabi ni Chapuring. Bawal ngayon mag-tripon ngunyan oy. Advance happy birthday po kay June Allende ng Humapon, Legazpi City. At saka, ay so kumusta ang panahon? Na-interview ko na po sa Pag-asa Kasabago. Higa po sa tuya kikuan, ano yan, si Auring. Yan po sa may Bisaya, mapiktaran po kidit ang Bicol Region. Happy birthday kay Ninong Elmer Bariso from Joe Bracajo. Happy birthday daw, sabi ni Bracajo. Okay na? Wala na? O wala na? O saibong naman, saibong. Saibong naman kita na, bata ining screen kan silpong ko, baratak na na pangyari. Ano ini? That your birthday has come. It's all the best. Good morning, Mariel Aringo ng Bitano. I miss you. Okay. Happy birthday po kay... Okay na to. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, sandali lang at lingon tamo na ang kwan. Ang mga greetings man Tabi sa Facebook Live natin. Ngayon na pagkaagata. Paminsan day niya ito na kwan. Ini natatawan ng attention. Ano? Okay, isus, dakulo na Chapuring Almelia, good morning ngayon Tabi sa imo. Armando Almelia, good morning ngayon BPN. Kagawa Joy Esquivel Arroyo, pare na agad daw sa mga kabarangay asin sa imo ma. Rick Raymond, good morning ngayon amigo. Elisa Fajardo, keep safe and God bless. Sabi ni Lynn Logroño, pabati po sa mga pamilya Ardales na taga Everlasting Barangay Dinapa, Castilla, Sorsogon. Lalo na sa mama ko. Okay? Good morning. Walang birthday greetings dito. Sandali lang Gari wara. Artiaga family, Kantaisan, Legazpi. Sabi ni Edna Travison da Artiaga. Good morning daw.
Vanji Lozada. Siringman, sabi ni Rick, pakigreet po, happy birthday kay Violeta Bilyen Base ng Sugod Baka kay Albay. Yan, sabi ni Rick Raymond. Good morning daw. Okay. At saka, wala na? Wala na. Okay, wala na po kita. Okay na, tapos na sa mga greetings in the morning. Bicol International Airport. Ay, sandali. May nag-text Bicol ngaya International Airport, Alabo, Daraga, Albay, soon to open. Sus, medyo adalan yan Adalan yan pag may international airport, ngunyan na may pandemic pa, medyo may problema kita. Pero mas maray na may transaksyon ng araw anta. Gani po na makapuon-puon na lamang kitang mapakarayan sa tuyang ekonomiya. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 몰랐어요. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
morning hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Aram daw nindo, mga tugang na igwanin sarong nilalang sa kadagatan. Nan sa iya pong lawas, dahil mo basta-basta pwedeng kaputan. Dahil lang po tayo ni mga tugang may kuryente. Ang deep sea anglerfish. Igo databi kihalaba mga tugang na filaments na nag-iilaw habang siya naglalangoy. Ini po mga tugang dahil basta-basta pwedeng nadadakop. Dahil lang po tayo ni mga tugang igwanin kuryente o pwedeng may electric shock na pwedeng magkonektar sa tao, kaya di basta pwedeng kaputan. Ini po na pagkakamalan, mga tugang na ilaw sa dagat dahil lang po sa liwanag kaini kung lalo na may reflect o sa kaliklumanin banggi habang sa kinaruman siya kan dagat. Ini po mga tugang may dakula nangimot. Napatian sa iyang ngimot, mga tugang nag-glow. Ano nga nang Bicol ka nag-glow? Nag-glow. Yan. Yun na po yan, nag-glow. Nagkikintab. Ano nga nang Bicol ka nag-glow, Ronald? Nag-glow. Sabi din, bigapulot. Glow. Latason takang Idris ka dyan. Ano yun eh? Direk, ano Bicol ka nag-glow, Direk? Nagpulot. Pinalibungan pa sa rota sa salbatan. Glow ito. Latason takang salbatan. Nagkikimat-kimat. Ganun baga, so, may nagugulo nga ang Purukan Mayon volcano. Yeah. Nagpupulot na. Bagay anglerfish daw na ini. Nakakaproducer mga tuganin kimikal na siya mga tugang magliwanag o kaya nagkikimat-kimat, uyog-uyogon mo yan. Ang apod kay ni iyon bioluminescence. Nayaon databi mga tugang sa iyang ngimot hanggang sa iyang tulak. Alagad ini mga tugang dahilan sa kadakulan kan sa iyang ngimot. Kaya tabi na maghalon nin sarong dakulang sira mga tugang na kaya yang halonon daan sira na mas dakula sa iya dahil antay ni pinag-istak niya lang sa iyang ngimot. Uyog-uyogon mo yan. Kaya palang ka na naglalaad, sabi kang texter ta. Naglalaad uyog-uyog na an sirang dakula iugom niya mga tugang para siya po mga tugang daa mabasog salbatan. Adi ugom pa sana mga tugang basog na. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga, your partner in the morning. Nagsisinag yan. Sabi kan sa rotang texter, nagsisinag. Salamat po. Happy birthday kay Tristan Diliosa ng Barangay 39 Bonot, Legazpi City. Tristan, happy birthday. At saka good morning daw sa mga taga Villa San Jose. Yan, okay. Advance happy birthday kay Winjo Velasco sa Feb 19. Nagbabanaag na yan. Nagbabanaag. Yun. O, kadakol pa lang kitang mga terminology na pwedeng magamit. Nagbabanaag. Nagsisilyab. Yan.
Okay? Yan po mga tugang ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Ngunyan po nga daw sa DCGB. Nasasabutan daw nindo po ito. Opo, nasasabutan niya mo. Oh, salamat. Sure ka? Ining ko, gari sure man ako na mas klarado man itong sa tuyang ito. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:07 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Webes, 18 na po kan Pebrero, headlines kan mga bareta. Opisina kan Pag-ibig Fund, Legazpi, mantinido pang sarado. Kampanya kang Legazpi PSO kontra sa kolor tricycle nagpapadago. Nagabot kan mga bakuna sa Pilipinas, astrasado pa man geraray. Senador Leila de Lima, absulto sa saro kaining kaso na kinakampang kontra sa tungkol sa illegal drug. Sa ibang nasyon, vaccination drive sa Japan, pinunana. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Mantinido pang sarado ang opisina kan Pag-ibig Fund sa Legazpi City Branch
Ako na daipang ipinapaluwas na notisya. Initanganing mataunan sindanin tamang panahon na makumpleto ang kinakaipuan na precautionary measures na iyan masiguro sa kaligtasan kan publiko, pati na sa salud asin kamugtakan kan mga miyembros asin empleados kan opisina dahilan sa ipinapasunod na COVID-19 health protocols. Pinaganinda sa mga miyembros asin empleados na gamiton ang mga akreditadong channel sa pagabayad kan sa indang kontribusyon. Dahil matunong ang Legazpi City Public Safety Office sa indang kampanya na madidipisilan o madisiplina ang mga tricycle drivers na magkakaigwan in operasyon sa kapalibutan kan syudad. Inang pahayag ni PSO Chief Rolis Guerra matapos na maaprehendir kan mga PSO ang sarong tricycle sa Washington Drive, Legazpi na nadiskubre na kolorong palan. Sayang ipinaliwanag na daisinda minabase sa multa na dapat bayadan kan mga tagsariri kan tricycle kundi sa ipinaparumdom na dai pwede ang kolorom siring man masupog man sa mga legal na tricycle operators na may prangkesa asin magbayad din buwis sa gobyerno lokal. Mga tugang, magiging mahigpit daw ang Albay Power and Energy Corporation sa pagkondukta ng massive disconnection sa mga konsumidores. Sa entrevista kang DCGB News kay Pat Gutierrez, nagapagtaram ka na sabing korporasyon, inoto nindang putulan ang mga nasa primer distrito na daina nagbabayad nin tama kan sa indang konsumo sa kuryente. Basado sa datos kan sa indang opisina, nasa 73% sana kan mga konsumidores ang nag-ariglar kan sa indang bills kung kaya nalulugyan apek nin 57 milyon pesos kada bulan. Paliwanag ni Gutierrez na kay puanindang maging istrikto dahil sa minabot na 39.5 milyon na kwartang nagamit na para sa pagrestorar kan kuryente sa tuyang probinsya. Sa may koneksyon na bareta, ang Albay Power and Energy Corporation naghahanap daw ng 500 na mga bagong linemen. Ans Galero sa detalye. Luway-luway ng tignatawan na realisasyon ng Albay Power and Energy Corporation o APEC ang sendang promisa na matawan din mas marahay na serbisyo ang mga albayano. Ini matapos sasabihin ng APEC na sa ngunya naghahanap na sindanin 500 na bagong mga linemen at binuksan na ninda sa publiko ang siring na aplikasyon. Kung matatandaan kan mga nakalihis na bulan, enot nang ipresentar ni APEC Chief Operating Officer Apo Alvarez sa sangguni ang palalawigan kan Albay na tanganin na mas mapakarahay asin makataon ng solusyon sa mga problema ninda manungod sa disconnection activities kontra sa illegal na mga koneksyon sa Albay, pati na ang mga haloy ng bayadan sa inda, kasabay man digdiyan iba pang problema kan mga konsumidores sa kuryente kung kinakaipuhan ninda na magkaiguan ng dagdag na pwersa. Ang magiging mayor na trabaho o responsibilidad kan mga kukuhaon nindang 500 na linemen, iyo ang reconnection, disconnection as in operation baklas. Katakod kani dapat na at least daw nakagraduar ng high school ang ma-apply, may experience na sa electrical installation, maintenance as in disconnection, as in kung pwede daw lisensyadong elektrisan o kaya nag-agi na sa magkakanigong training sa TESDA. Katakod kani pagirumduman kan APEC sa mga interesadong mag-apply dahilan sa sinda daw ang manginganod sa disconnection, dapat daw ang ma-apply man ng mga linemen wala nin utang o kaya bayadan sa APEC sa indang electric bills o kung ano pa man. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mga proyektong patubig sa barangay Kanako Bicol, igwanin sufisyenteng budget. Al Armario sa detalye. 200 million pesos ang naporsiking budget Kanako Bicol ngunya na taon para sa mga patubig sa barangay. Yan ang informasyon hali kay Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. Sa ngunyan, igwanin mga sites na pag-develop na sa iba-ibang lugar kan Bicol, lalo digdi sa Albay, digdi sa Legazpi City, digdi sa southern area kan syudad para mapakinabangan kan mga residente pag-abot kan Aldao. Yun ay ni ang tundag sa pagbisita man, pirmi, ninda Congressman Garbin, asin Congressman Saldico sa mga barangay, kung sa indirekta nindang nadangog, nagrangay kan mga residente sa kakulangin in supply kan tubig. Kaya ngunyan sa rini sa mga priority Kanako Bicol, 200 million pesos ang tagamang budget hali sa gobyerno nasyonal
para sa mga proyektong patubig sa barangay. Alarmario, DCGB. Personal na pinagtututukan as in pinagmomonitor ni Alcalde Jun Aguas ang mga tinampo. Nasakop kan Santo Domingo Albay in preparasyon sa balidasyon kan DILG sa Road Clearing 2.0 sa pagipaghoron kan DCGB News kay Mayor Aguas. Siya po nanginot sa paglibot tanganing ipasabot asin hagadan ang kooperasyon kan mga residentes manungod sa nasabing programa. Siguro na ko na mag-anap na po kitang paradahan because come March po we'll be starting the clamping system po sa Badwaang kan Santo Domingo. Ibuon po yung kang satuya po nga action agad sa team together with the Bureau of Fire and the PNP. Alagad magayon asin positibo ang naging responde kang mga Domingueños sa iyang pangapudan kung kaya bako man difficile ang paghalik kan mga nakaparadang behikulo magin ang construction ang mga construction materials. Concrete barrier sa intersection kan Kamalig Madiklom. Pagkabanggi, delikado sa posible na naman na aksidente. Jimmy, nasalita sa report. Talagang madiklomon sa pagkabanggi ang intersection kan tinampong going ginubatan asin barangay Tagaytay kung saan peligrosong marahay ang aksidente digdi sa pagsabing kon mismong aldaw ngani may na diskwido. How much pa sa pagkabanggi na daing ilaw ang lugar mantang ang mga concrete barriers ang pintura ito masin puti dainin reflectorized na pintura kasubanggi na paagi ang DCGB nyo sa lugar kung saan buminalintok ang truck kan nakaaging aldaw kargado nin mga lawlaw na mga sira asin may 2 personang nagadan. Asin sa nganyan makatakot talaga sa pagsabing kung bako kabisado kan driver ang lugar, siyerto, sa salpukon iyo ang 2 magkasunodan na concrete barriers na ini. Sa nganyan pagkatapos kan matinding aksidente digdi, iguanan manin naghiling na mga taga DPWH alagad maski temporaryong ilaw o karatula dahil paman lamang nin ipinagpapabugtak sa konsideradong accident-prone area digdi sa Banwaanin, Kamalig. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang iba pa niyatong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nadagdagan po nin bali 12 na panibagong kaso nin COVID-19 ang Bicol Region. Ang 12 kasong ini iyo ang kinabibilangan kan tulo sa Albay, Saro, Legazpi, Bacacay, asin Santo Domingo. Mantang anom ang Camarines Resort, tulo sa Lagunoy, 2 sa Nabuasin, Saro sa Pili. Mantang tuluman sa probinsya nin Sorsogon, tulo sa Sorsogon City asin Saro sa Huban. Mantang dagdag na kaso ang Catanduanes, Masbate asin Camarines Norte. Igwaman po ng siyam na recorded recoveries ang Department of Health kunahin ang siyam na ini. Yupuan anom sa Kamsur asin tulo sa Sorsogon City. Mantang igwa po ng 2 reported na gadan. Nagresulta po sa 199 na kaso nin pagkakagadan nin mga individual dahilan sa COVID-19. Ang gadan, iyo po ang nanutaran sa Camarines Norte asin sa Roman sa probinsya nin Camarines Sur. Ang Department of Health padagos pong nangapudan sa publiko na makipagkooperar sa laban kontra sa COVID-19 asin dapat na sunodon ang simpleng bagay may kinaraman sa dapat na magsulog permanent face o kaya maggamit permanent mask sa indang oral daw na transaksyon. Siring man ang bida solusyon. Bawal ang warang mask at face shield. Isanitize ang mga kamot asin iwasan ang mga kulob na lugar. Dumistansya nin sarong metro asin limitahan ang interaksyon sa kada saro. Siring man aramon ang totoong informasyon tungkol sa COVID-19. Lawrence Marcena may dagdag na report. Logi, Imbis Delesya, ang Sinapar.
sarong delivery rider matapos na lansiyon aligado nin sarong scammer na nagpamitbit na taga Barangay Cabangan West. Pina-order ni grocery, pinabayad ni bill, alagad pagduman sa lugar, wara man ni naka-star. Ang nagreklamo digdi sa Legazpi City Police, iyo si Romeo Hularbal, Junior Ihaw, 31 anyos, may agom. Delivery rider kan pinagaapod na Mama Food Delivery na taga Barangay Tiko-Tiko, Taysan, Legazpi City. Kasuod masusog sa biktima alas 8 nin aga, sinugo siya kan sa iyang manager na mag-deliver rin order kay Certain Rosario Rogardo Fronda kan Door 8 VNO Building Amorsolo Street, Corner Jasmine Street kan Barangay 18 sa may St. Agnes Academy. Ta nag-order ininin serbisyo sa pagbakal ng grocery items na kantidad labi 300 pesos asin mga babayadan na bill na nagtototal 3,454 pesos. Kan pagpasiring niya sa lugar, kan mangyari na asin na-deliver na ang pinagpapagibo na customer, dahil na nakukuha ang siring nangaran sa residensyang itinaukay ni, asin inipalan daw na biktima siya ni scammer. Kung kaya dahil kayo ni nagreklamo siya sa Legazpi City Police, dahilan ta tumatagingting na magka 4,000 pesos ang nawara sa iya imbes na dilensya. Dagdag na ba rin? Ay Captain Reboy Mata sa mobile unit. Ako po. Mga evacuee sa Barangay San Roque, Malilipot, Dayoyon sa mga napipiling lugar para sa relocation ninda. Jomar Bien sa detalye. Magkakawaragas ang mga evacuees kan Barangay San Roque, Malilipot, Albay kung sa yung lugaran mga ini ibalyo kan gobyerno. Ini ang pagtubod ni San Roque, punong barangay Josepina Viñas, katakod kan pag-inguwa kan gobyerno na makahanap ng relocation site para sa sainda. Sinabi kasud man ni punong barangay Viñas sa pakikipaghoron kan DCGB News na mayoriya kan mga evacuees anday uyon sa mga lugar na pigpipilian kan gobyerno natugdukan in relocation site kulita harayo ang mga ini sa saindang barangay. Ang gusto kan mga evacuees sa sigun kay Viñas iyo ang ibalyo sinda sa laog sanakan nasasakupan kan Barangay San Roque o kubakuman sa kataning sanang lugar. Ang mga lugar na pigpipilian kunyang kan gobyerno na babakalon para sa relocation site iyo ang nasa Barangay San Isidro Iraya asin sa Barangay Kanaway. Sinabi ni Viñas na igwamang kutaan na nasa laog sanakan sa indang barangay kundi iipigtugot ang gobyerno ulit sa sakop inikan danger zone. 104 pamilya ang nasa evacuation center ngunya sa Barangay San Roque. Sinda iyo ang pinagbawalan kan gobyerno na magbalik pa sa indang mga residensya uli sa padagos na pagkiris kan mga ampas sa natutugdukan kan sa indang mga harong. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:12 na. Kaya alas 6:22. Iba pang mga bareta masunod. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan.
Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Marinyani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Diet tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di kakayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Tiktiman sa naan pulik mo, tiktiman sa naan pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer Mansa na pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Bareta sa Lado Nasyonal. Oras mga tugang, alas 6:28 na. Nakabitay pa manggiraray sa ere ang pag-abot kan bakuna kontra sa COVID-19. Nagibok ang Sinovac. Ini may kinaraman sa pinaglaoman na pag-abot kan COVID-19 vaccines. Gikan sa sinabi ng lugar sa maabot na Pebrero 23. Sigon kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, bako pang kompleto ang isinumeter ng dokumento kan kumpanya para sa aplikasyon kay ni sa Emergency Use Authorization o EUA. Sinabi ni Domingo na kung wala na may tatao sa EUA sa Sinovac, dahil ini makapagsusupply nin bakuna sa Pilipinas. Dagdag pa ni Domingo na dahil man sinda makakagibo nin petsa kung noarin matatawanan nin EUA ang Sinovac dahil depende ini sa kumpanya. Nakapako sa target ang gobyerno sa pagkuhakan sa maabot sa 170 milyon na doses ng COVID-19 vaccines kasunod kan commitments na nakuagikan sa iba-ibang suppliers. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na ang gobyerno nakagibo ng sufficienting vaccine order para mabakunahan ang nasa 70 milyon na Filipino ngunya na taon. Ang bulto kan mga vaccine supply hali sa COVAX facility nasa 144 million doses na. Ang iba pang vaccine sources iyo ang Sinovac, Gamaleya, Novavax, AstraZeneca, Moderna, Pfizer as in Johnson & Johnson. Maabot sa 5.6 million, sagkod 9 million na AstraZeneca as in Pfizer doses ang maabot sa first half kan taon. Mantang ang natatadang supplies maabot man sa katapusan kan taon. Aminado si Roque na atrasado ang delivery nin mga bakuna pero naglaom sinda na initial na supply kay ni nasa 117,000 ang Pfizer vaccine sa maabot ngunya na bulan. Apera sa mga bakuna sa iraram kang COVAX facility, ang gobyerno makakakuanin 25 milyon na vaccine kang Sinovac kung saan ang initial na supply maabot man ngunya na bulan. Nasa 10 sagkod 15 milyon na bakuna gikan sa Gamaleya kang Russia asin maabot sa nasyon sa Abril. Maabot man sa 30 milyon doses kan bakuna gikan sa Novavax. Ang maabot sa Mayo, may dagdag na 17 milyon doses kan bakuna kan AstraZeneca, mantang maabot man sa bulan in Mayo ang 20 milyon na doses kan Moderna kang Estados Unidos, makakaabot man ngunyan o sa nasyon sa Hulyo. Nakikipagnegosasyon ang gobyerno para supply sa Agosto ngunyan na taon. May 5 milyon na single shot vaccine sali sa Johnson & Johnson na sa iraram kang negosasyon na pinaglalauman na mag-abot sa nasyon sa Oktubre. Pinag-aadala na mga tugang kan Department of Education na gibuhon na duwang simana sanaan summer break para sa mga estudyanteng nasa elementarya asin sekundarya.
Sigon ka Education Undersecretary Diosdado San Antonio, ini para pahalabaon ang academic school year para makumpleto ang requirements. Seran kini pinapotob na distance learning sa tahokan COVID-19 pandemic. Base sa 2020-2021 academic calendar, maabot sa Hunyo 11. Matatapos ang klase kan mga estudyante na nasa elementary at high school. Kailan digdi sinabi ni San Antonio na posibleng mapalaba pa sa sagkod na 2 semana ang laog sa klase kan mga estudyante ngunya na school year. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta sa lado nasyonal pamanggiranay, konsultahon muna ang mga may sadirinin sinihan, as in iba pang medical sector, kasarabay ang mga sadirinin malls sa Manila para sa pagbubukas kay ini. Ini ang plano ni Mayor Isko Moreno kan lokal na gobyerno kan Manila pagkatapos na magpaluwas in rekomendasyon ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease ay kinaraman sa pagbubukas as in pagpapasunod ng mga implementasyon kan restriction sa mga sinihan, mga theme parks, arcades, as in mga museum. Sayang tinawanin doon na ang IETF dahil ang pinagtutugutan na ini sa likodan o sa irarom kang GCQ, pinagtutugutan na ang mga driving schools, libraries, and cultural centers na magresumirkan sa ng operasyon kasarabay ang 50% na capacity sa pagdagdag din mga nagalaog sa mga simbahan. Sinabi ni Mayor Isko na ang gobyerno kan Manila, nakatalaan mo ng konsultahon ang sendang mga health officials, asin ang mga may sadirinin mga malls, susog duman sa rekomendasyon kan IATF para masiguro na dai magkaiguan ng problema sa implementasyon kay ni asin masunod ang tama na protokol. Kinakay po na pag-adalan nguna ini, tangani na in kaso sa mga maabot na aldaw dahil maglubo ang bilang kan mga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad ni Manila. Tinawanin doon ni Moreno na kasunod kay ni ang lokal na gobyerno kan Manila padagos na minasuporta sa mga business sector siring man ang kagustuhan kang national government tangani na mas mapaibangon ang ekonomiya kang sa tong nasyon. Absuelto po kan inabsuelto kan Muntinlupa Regional Trial Court si Senador Leila de Lima sa sa tulong kaso na kinakampang kaining may kinaraman sa illegal drugs sa desisyon ni Judge Lisel Aquaitan kan Branch 205 kan Muntinlupa RTC dai napatunayan asindeng ebidensya na nakipagsabuatan si de Lima sa kapwa-akusado na si Jose Adrian Dera. Si Dera ang pigasabing nangolekta nin sobra sa 3 milyon sa mga drug lords sa New Bilibid prisons para man sa kampanya ni de Lima kanaminaging Mayo 2016 na elections. Pero ibinasura man kan kaparihong branch and demurrer to evidence papilasyon ni de Lima na may basura ang separadong kaso kung sain co-accused niya ang dating driver na si Ronnie Dayan. Kinasuhan si de Lima asin Dayan in illegal drug trading dahilan sa aligadong pagserbi ng kwarta sa mga drug lords sa NBP para sa endang operasyon. Apera sa 2 kaso sa Branch 205, may separado pang kaso na drug-related si de Lima sa Branch 256. Kan Muntinlupa RTC napigdadangog kan korte. Kumpiyansan mga abogado ni de Lima na ang desisyon kan korte mag-domino effect sa 2 pang kaso na pending sa korte. Oras sa Pilipinas, alas 6:37 na. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bareta sa ibang nasyon. Bareta sa ibang nasyon. GB News Express. News Express. GB News Express. Tinuna na po kan Japan ang COVID-19 vaccination drive. Inot ng tinudukan in Pfizer shots ang mga hospital workers sa Tokyo. Matapos ang pagbakuna kang 40,000 na medical workers, isusunod ang natatadang 3.7 milyon na medical personnel na igwang exposure sa COVID-19 patients. Pagkatapos kan mga medical workers, target na mabakunahan ang 36 milyon katao, asin ang nasa edad na 65 anyos pa itaas. Puminakol na po sa 110.3 milyon ang bilang kan mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bilog na kinaban. Base sa huring report, nanginginot pamanggirari sa nasyon ang may pinakadakol na rehistrong kaso sa COVID-19 ang Estados Unidos na may 28.3 milyon. Sinundan inikan India na may 10.9 milyon na nagpositibo sa nakakaulakit na hilang, mantang suminakatman sa kabilugan na 2.4 milyon ang bilang kan mga nagadan sa iba-ibang nasyon dahil sa COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ipinaliwanag ng Department of Health at DOH kung paano masisiguro na tunay at epektibo ang itutulok na bakuna kontra COVID-19. Sigun sa ahensya, ang mga bakuna sa rong biological product asin sensitibo ang mga ini. Kung ang mga peking bakuna pwedeng magtaon ng peligro sa salud, siring man ang mga bakunang day na sasaray sa tamang temperatura. Dinagdag ka mga eksperto sa DOH na mga bakunang mariresipik ang publiko, ikan sa litimong manufacturers asin ang mga ini, di mamantinir sa tamang temperatura. Ang pakiramdam kan DCGP asin kan Department of Health para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang bayaran. Maramot na po ang kamugtakan kampanahon. May kinaraman po sa bagyong si Auring. Kay Bas Riniel Mago kan Pag-asa Legazpi.
Kasubag pong alas 3 ng pagbaga, yung ating pong minomonitor nga po ng bagyo, tropical depression na si Auri, ay nasa lokasyon na 710 km east-southeast of Maturan, Surigao del Sur. Sa coordinates na 6.8 north, 132.6 degrees east. Ang distansya po na sa Legazpi, maabot naman yan ng 1,200 km southeast of Legazpi City. At taglay po nito ang kasukang duro sa abot na po yan ng 55 km per hour at may pagbugso naman na 70 km per hour. Sa ngayon na bahagyan nagluya ang kanyang paggiro at kanyang paggiro pa rin po ay pasulnuban o westward. At sa ngayon, nahiring na po natin na ganun pa rin nga po yung ating forecast track ng bagyong si Auring. Pasiring nga po yan dyan sa mga naman dating kasunod ng mga aldaw sa Northern Mindanao, Central Visayas, then Western Visayas and Aruba. Po yung kanyang nahiring natin na maging forecast track itong ating bagyong si Auring. At nakapekte sa Tuyas, digdi sa Tuyas sa Kabikulan, sa mabot pa na weekend by Saturday evening onwards ang ating weekend. Sa Saturday evening hanggang Monday natin tiglala o makakapekte yan o makakamati kita ng mga pagkuran at dala-dala ang bagyong si T.D. Auring. Tropical depression Auring sa kasalukuyan. At sa sungon yan, ngayon na aldaw, bigit po sa Tuyas sa Kabikulan, lauman pamuhan po natin ang epekto ng northeast monsoon o amihang pamahan giraray ang makaka-apekto sa Tuyas sa Kabikulan ngayon na aldaw. So dahil sa amihan, maging mapangaluron ng ating kalangitan sa Kabikulan at may chance pa rin kita ng mga isolated na mga pagkuran dito sa Tuyas sa Kabikulan. May mga pagkuran kita mamatian, mga luya sundo sa moderato yung kasapamisay. Maging moderato sundo sa makasugan duro salis sa norte sirangan ang lalawanan sa Kabikulan at moderato sundo sa maukol na kondisyon ng kapagatan. Sa kanya, di ko kitang nakababala na gale warning sa kadagatan ng Bicol region na nasa sakupang ng Bicol. Kasama po sa may gale warning ang Camarines Norte, kadagatan ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at maging sa Eastern Coast o Northern and Eastern Coast of Sorsogon. So yan po yung mga may gale warning. So pagka may gale warning, yung lagi po natin kaisi sa gabos na nalalakbay sa kadagatan na gumagamit lamang ng mga saradit na lunadang pandagat. Ganun din naman yung mga ginagamit ng mga kababayan natin, mga mangisda na saradit na mga sa lunadang pandagat na hanggat maaari. Then muna mo niya maglawid sa kadagatan kan na aking nabanggit. Mantang sa mga darakulang lunadang pandagat, pinapaalala ko nga po sila, pinapag-ingat sa haralangkaw ng mga pag-ukol. Aabot pa rin po yan ng 4.5 meters ang langkaw panukol sa kadagatang nabanggit. At yun yan aldaw, piglalaman po natin na maging temperatura sa Bikulan poon 23 sundo 30 ang Pascal Celsius. Ang saldang ay nasirang at sana alas 6 ng aga, asin masulot naman at sana alas 5:52 ng pagkahap. Alidigi sa Raga sa Southern Luzon, Legazpi City, Rangel Mago, nag-uulan. Business News. Business News. Dahil daw mga tuganin katotohanan ang reklamo kan mga paratsenda ni Norig sa merkado na mahal pa man girarayan sa indang kapital. Sigon kay Agriculture Secretary William Dar, bako totoo na mahal pa giraray ang kapital sa karning urig kon kaya may mga dai nakakasunod sa itinalaan na price ceiling. Sa katotohanan, sinabi ni Dar na nasa 4,000 na urig ang nagaabot sa Metro Manila kada aldaw hali sa ibang parte kang nasyon. Katakod kay ni sinabi man ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na sa katunayan, pigidali pa man kan ahensya ang mga requirements para makalaog sa NCR ang kaipuhan na kaining supply nin karne. Magigirumduman na nasa 270 pesos ang itinalaan na price cap para sa kada kilo nin urig. Mantang nasa 300 pesos man ang kada kilo kang liempo. Yan po mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan po nga la. Sinurat ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Sid Angel Mustasa, Salado Lokal. Yan po ang mga baretang totoo, sigurado asin garantisan. GB News Express. News Express. GB News Express. Kaskas. Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR.
Igwang Fast Relief Formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang, nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Oras, 10 minutes bago magabot ang alas 7. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Okay, sandali. Sumabit so stinger ko. Alright, sandali. Ito. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa... May text digdi si Salbatan. Nata ngayat warang tubig ngo niyan. Sagod ngo. Ata yung ani. Sige tabi engineer layo. Apudan ta sa water district. Kasabang gisaro. Yan sa barangay. Maliyahon no ang bulos kan tubig. Di akong ideya kung nata dahil po kitubig, mga tugang sa ano yan, sa ibang area. Pero, Tador, klaraduhon ta daw ini. Pamahawan sa morning hirit. Kan sarong banggi pa yan, nalabog, luminabog sa tubig. Sa morning hirit. Paglabog, nagbalik, nagluya sa bulos. Unyam pala, diyan kara Architect Leo, diyan sa may, ano yan, Teachers Village ba yan? Daing tubig, daing bulos. Ano ba yan? Ano naman ang paliwanag kay ni kan, ano yan, kan LCW, Buda tabi kan, ano yan, kan Phil Hydro. O tababalikan ta iyan tabi, ta nganing mapkabilo kita sa pag-apod, mga tugang sa tuya tabi na mga opisyales kang LCWD. Mga tugang dyan po sa parte Campiodoran Albay, may sarong halangkaw na bulod sa barangay Pangganiran. Ano?
Nagngangalas ang mga residentes kung nata mga tugang subulod, nagbulwak na atabi nin puti na dugi. Nahiling mo na yan. Nata daw ta kulor puti. Nagngaras ang mga residentes kung nata mga tugang ta, ang bulod mismo buminuluwak nin puti na dugi. Ang apod baga kaini sa lugar, sa ibang lugar, laboy. Laboy. Katuya, dugi. Sida kung ano sa ibang lugar, ano pong apod kaini. Ta sabi, iyan po na lugar na iyan, iyo po mga tugang supig aragihan, nin mga tinampo na binurukasan, kan mga nakaaging alaw. Aramon tada po ang detalye kaini sa report tabi ni Jimmy Nasalita. Ali dyan sa 3rd District, Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, BP. Sa Piodoran, Anapod, Laboy. Good morning pala kay Madam Jane Arandia. Sa Office of the Mayor and sa mga staff dyan ni Mayor Alan Arandia. Thank you so much kaswapon sa pagpagamit sa Kuya Kan Wi-Fi. Ayan. Thank you very much. Personnel dyan sa Office of the Mayor sa Piodoran. Salamat po. Ni Mayor Alan Arandia. Good morning kay Ma'am Jane. Salamat Arandia. Thank you so much po. May kakaibang sitwasyon tabi, Bibi, sa sarong halang kawunununo na bulod sa barangay Pangganiran sa Piodoran, kung saan ang lugar na ini hiliranin mga haralangkaw na bulod, pigapod na buhawi, asin minsan pigapod na chocolate hills. Dahil mga tanom, birding-birdi, mga awot sa naanya o digdidiit na mga kahoy, dainin mga harong sa kapalibutan, preskong-presko, sa ibaba kan mga bulod, mahiwasunon na nasalog, umagit sa 4 lanes na tinampo, preskohon ang tubig, ang populasyon digdita, bibibi bako tawo, kadaklan mga baka, karabaw, manok, kung sa ininingon yan, ang pambatong tourist spot kan Piodoran. Ang kakaibang na-discovery kan DCGB News na itinuklo sa Satuya ni Mayor Alan Arandia na siya mismo na nangangalas, iyo ang natatanaw sa pinakatuktok kan bulod na nagpipinsar nga ni kita road opening. Alagad bako mampalan ini road opening. Tanay man yung tawong nagsasakat duman. Imbis ini palan, binulusan nin laboy o dugi, kulor puti, gari, inalong semento. Puminuluwak halit sa tuktok, luminaroy-doy, diretso sa mga manyog, kabasan, diretso na sa salog. Purabir sa salog, sa tampi kay ni, may mga nyugan, asin kabasan, anipig po problema kan mga may sadiri, apektado na ang talobo kan sa indang mga paruyan, sa ibong kan anibang porsyon kan kabasan, nagkatarabunan na tabi, bibi. 9 kilometros ang distansya kay ni, halis sa sentro kan Piodoran, anaagihan mismo, purabir ka makaabot duman sa puon kan mga bulod, iyo itong mga halawigo nonon, may wasunono na mga salog na bako pa lamang polluted tabi BP, presko dahil kibasura, tamala, wala man kitawo. Mantang maski cellphone, dahil kisignal. Dahilan sa napapalibutan iningani ki mga nabubuldan. Mismong si Mayor Alan Arandia, planong paistudyaran ini sa DNR MGB, kung ano ining buminulwak digdi sa tuktukan bulod. Kung sa sakaton, mga sarong aldaw kaidan ko konsumon tabi bibi, oras kukonsumon sa pagsakat, and baka dahil ka nga makababa, abuton ka na kibanggi. Kung baka duman ka na magkaturok, saga ka na magbaba. Ang sarong alternatibo, para dahil na magsakat duman, kung sakaton tutuyon, talagang orasan aldawaan ko konsumuhon. Ang alternatibo, palayugan dahil ni Kidron para mahiling ko na no ang nangyari duman sa itaas.
sa ibungkan bira man abuton inikitawo. Big-ibahan ang DCGB News mismo ni Mayor Alan Arandia sa puon kan bulod, mainit ang panahon, medyo diit lang ang bulos kan tubig. Pero una mo may halong simento, pinarong niya to sa tubig ta BBB, kung may sulfur na parong, negative man, wala kiparong ang tubig. Alagad may mga panahon na makusog ang bulos kay ni. Kung asain, binalon na nga sa ibang kabasan, madali magtagas ang dugi, pakuarog kan ibang laboy na malumoy. Siya niya nagpapatabang sa pagi kan DCGB, ang alkalde kan Piudoran, Mayor Alan Arandia, na maipaabot ini sa karaman kan mga eksperto sa natura o environment, lalo sa DNR, napasyaran ang lugar na ini. May inabutan kita duman sa Rongorango. Bako daw yan gari landslide sa Puro Kambulod, Tuktok Kambulod? Tamang parauran bagakan mga nakaging mga simana na baka nagtupag lang so sa Puro Kambulod o naglandslides? Bako man landslide, BP? Gari... Continue ang pagbulos kan dugi halay sa bulod? Ngunyan, tamain. Tubig ang nagbubulos. O takong kulor puti o madaling tumagas, ano area baga na yan? Gari, kuan yan, karakol yan kan mga bulod na... Limestone? May limestone. Yun na nga, dahil masabutan, dahil maintindihan kung ano yun nga na sitwasyon digdi. Igwa kitang naabutan na gurang duman, nag-aani siya kan gulayon, si Teresita Kising. O yan ang nasa iyang pahayag. First, okay. Talaga, kan ano nagakuan kan malayan yan among kapasan o yan ang mamani na sunan. Ano, dahil man digdinin nagalinog ngayon o Man, alo yan talaga yan sa sapa na yan o yun o baga bulod po. Basta sila yan nagabulwak dyan? Kaya na o di baga atapik ning kuan na. Puro yan kapasan. Nagkatarabunan na? Nagkatarabunan na. Amo. So, ano ini? Ano pagturian nindo? Kari konektado sa bulkan? Man gayit. Pwede ngayon man sa nagayit yan sa kuan. Paro? Magabukit man. Nakuha mo tabi yan. Si Kapitan. Tamo yan talagang mismo talagang ulay na dito. May paro siya? Di kumantabi na ako akin may paro siya kinuong ko. Di ka ibakan kuha niya lapo. Dahil paborable na sa pagtanaw? Medyo nagakuha kan mga paray baga nagapula-pula. Nagapula na? Maluyan na pulugan pa na lubo? Makuha na. Talagang kukuha mo talaga sa bonus. Bibawi. Po. Bonus mo talagang maraya. Wala man nga nadadangog ka mo, nagayugo-yugo, nag-alala. Wala man. Iba man kan nga yung sulit dur baga. Pero yan, wala man. Sige, tiyan tabi. Salamat ka. Okay, so yan tabi, BBP. Para man, bako man landslide. Kung landslide tabi, BBP, mahihiling mo an kuha na may mga rin ba? Nigari may dalan na. May dalan. May dalan. Pagtanaw sa baba, sa taas. Deman yan ki road opening, ano? Para man, BP, road opening digdi. Okay. Sige, tatawad, i-connecta ka. Baka nagdadangog si Ma'am Ann sinalawing ko ngunyan. Kung dahil mga 7:30 to 9 saan hapot, i-connector sa DNR. MGB. Tapos, po sa MGB, kung paano pwedeng mariparo. Ano ang garo epekto kayo ni sa palibot, Tabi Jim? May damage siya sa pagkabuhay o sa buhay ng tao? So mga nyog, imbis na supuon baga, natabunan na supuon. So mga kabasan na kumbaga nagkatarabunan na sa iba. So mga natatanumanin paroy pa, aluyan na ang talobo. Pagkatapos, natural, kung nasigang bulos ka ni, ang salog na mahiwasonon digdi, magiging silted din eh. Yun yan. Taon-taon baka makonektar naman si Mayor Alan Arandia. Makontak naman sa Piudoran. Haloy na, yan nangyari. Diyan ang ngunyan lang nangyari. Bako, bakan inot, palibasa rayo o nalangkaw na bulod, wala man palimada sana. Naigwadig dinin. Kanso, nagahiwas, napaguna mo, pagtanawon mo sa ibong na bulod, paguna mo, may road opening. Tapos may mga puti na mahiling sa baba. Sabi ni Mayor Alan Arandia, gari iba na ngayon ini. So color puti, bako man lime. May nakaduma na mismo? Sa pinakababang parte?
Nagduman ako kaswapon, BP. Anong class? Ang lime? Bako man lime o... medyo kabisado mo baga ang lime. Tarakol dyan sa may parte kang Kamalig area. Mo mas gabas nayaon duman sa ibabaw ba sa mga laboy. Oo. Tuminagas na kulor puti. Ayun. Kulor puti. Oo. Ani babaw kan oning all the day tamakwan tapigsen ko diyan. Mahiling mo tanan sa tuktok ako kan sarong bulod. Matanaw natatanaw ko sa baba kanday ko pa dito man sa puon. Oo. Maputi talaga. Okay. Oo. Okay. Kung matatandaan ta, BBP, may barita baga ako kay ito na may gadget digdian P-box narayon baga ini sa bulkan. Nata. Na pag igwasin danin basa sa kuan aparato na mayugo-yugoon ang piuduran. Oo. Grabe ang movement. Pinag-submit ito sa National Office sa P-box. Tinda kung ano na sa development kan basa ninda kato. Pero dahil man namamatian kan tawo. So aparato lang ang nakakamati kato. Dahil dyan kinangyaring mga linog o lans kan inot na mga simana. Wala man nabanggit sa tuya sa mga nakahuro niya to. Pero duman sa aparato, rehistrado daan, sa mayroon ng daga, Piuduran. Tinda ko na ang koneksyon ka ni. Na nagpasiring kita sa Piuduran, Ligaw Piuduran Road. Alo yun tanabaga ini, napagpaparabarita, nasigan baratak. Gulpian tupag, gulpian batak tabi, BP. Okay, so yan areang yan, nasa barangay Pangganiran, tama? Barangay Piuduran. Pangganiran. Sige. Tatod 7:39, babalikan tayo yan babalon tang kahulayo ng mga taga-MGB or maski sa na taga-DNR na pwedeng makapadara dyan in monitoring kayan and makipag-coordinar kay Mayor Alan Arandia para pag-ururunan ang araw ka na bagay. Tabi, BP. Okay. Kung magduman, tututukan niya ito Yes. Kung magduman, ang MGB, taga-DNR personnel o personahes, sabayan niya to, mabalik kita duman sa nasabing lugar. Tangani na ang problema, pasiring duman, lunadan talaga. Dahil kaya na rababang lunadan sa BBP. Masalog ang dadalaganan mo, wala ibang iagihan. O bala, nagkisinda ka. Manap kita kay dara ko lang truck na pwedeng magamit. Jimmy Nasalita, DCGB News, exclusive. Salamat Jimmy sa report, exclusive report. Mga tugang hali po dyan sa munisipyo kan Piuduran. DCGB on assignment. Kaso po, nagduman yan si Jimmy mismo sa Piuduran, mga tugang tapig verify ang sinabi ng pangyayari. As in mismong hiniling niya mga tugang ang sitwasyon sa lugar. Kaya, totoo, babalikan tayo yan. Kung ano man ang ganyan na puro kambulod na nagbubulwak mga tugang nin laboy o kaya nagbubulwak nin dugi na ikinakabigla po kan mga residente. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa... Alright, nag-text na po si Ma'am Ansi Lawenco ng DNR. Sabi niya, i-forward niya databi kay RD Danny Molina. O tamang-tama. Kasi may number kay RD Danny, kan MGB. Taon-taon, baloon ta po yan ha. Thank you tabi Ma'am Ansi Lawenco kan sa imong effort na may forward kay RD, Regional Director Danny Molina ng Mines and Geosciences Bureau para po mga tugang mahiling yan, maadalan, asin makipag-coordinar sa lokal na gayura kay Piuduran, kay Mayor Dante Arandia, para po mga tugang mailing kung ano man ang gadiyan na puro na ang kambulod na nagbubulos po nin laboy. Sabi ni Professor Noel Rafer, Dr. Noel Rafer, pati po ngayon sa Libon, Piuduran Road, grabe din po ang rasay. Teka naman ini si Sir Noel ha. Pati na yung mga Libon Road at saka Piuduran Road. Grabe po mga tugang ang rasay nin bulod. Grabe paligod sa mga sa mga tinampo diyan para iba kang pigyan sabi ni Dr. Cedric ang inot na pag ang bulod hiniro mo ginibuan mong tinampo. Pero sorry baka ma-misquote ko si Dr. Cedric. Bako lang sure igwa kinagsabi sa kuya kang inot na na pag ang bulod hiniro mo ginibuan mong tinampo o
tinupag mo, siyempre maraot na tabi sa pundasyon kambulod, mapuuna na magrasa yan. Pero yun pong sa Piodoran, iba ini. Dahil mang kitinampo, mga tugang nagbulwak sa bulod nin dugi na kulor puti. Duminalagan sa mga niyugan asin umahan kan mga residente. Babalikan niya to yan taon-taon sa programang Anapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Thank you. God is good all the time. From one lover to another. Gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di kakayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal! Gulay! Gusto! Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapital. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapital. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapital. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapital. Kayang-kaya. Namibidan sa